Ngoku-national parks. Inkalakatha yento. Inkalakatha yento. Hayi. Ikhulile impisi le. Ikhulile impisi. Hawu bakithi. Mina khonapho onasibone beyibona ibhodi edabula ukuthi batshela abantu bona bayisho ukuthi bathi umuntu gijima yotshela abantu ukuthi kule mpisi lapho kuthiwa ibigijimisa amadoda. Amadoda. Eh. Kade inkonsi yadibana layo. Hayi. Amathuthu khonapho. Ekelanini sizama ukukhulumisana laba be-National Parks bayayizingela ingaba ingozi ebantwaneni Labantu noma nje abantu abadala ye njengoba ikuqhobe yakuqhoba ungumuntu omdala ungaka sure. Njalo hayi amboni ukuthi iyakhatshana ihlala ukumashaba. Ibhoda khona phana nje. Vele kade santi ukuzintashana kwenile. Hayi kahleni ngizame ukuya khulumisana labe council ngale sifonela be park siyezingelwa. Lawe nje Bebesithi wasumbonile. bona ngalo sabhuku uSibanda besithi yena nga abantu bayangena iganga. Sasesinanzelela ukuthi bangangena iganga maybe bayilwise ibabalekele labana bebuya baswele ukukwazi ukuthi ngaphi. Okungcono Abaqale simelele babuye bolaba bona. Ye bayibone. Bahambe labantu. Njengoba vele isiliyenze nje ayisi Hayi vele isiluhlupho. Hayi siluhlupho, siluhlupho yenza isige esimangalisayo shuwa into esingazake sihlangane layo. Ngathi impisi siyakwazi ukuthi yabalekela umuntu emini lapho emini. Kambe sure. Gijimisa imbuzi emini ibambe sibili. Ibambe sure. Isixhwalile leyo. Ixhwalile. Ixhwalile sibili yawo. Impisi sazi sidle ebusuku. Eh. Nxa isibambe emini hayi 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 siyingozi hayi. Ngibongile baba yekelanini ngizama ukuxhumana labanye sibone ukuthi singenza njani kuyencediswa kodwa litholile i-treatment phela. Yikho ngizayithola khathesi. Ye uyali. Kumbe ngifakwe ngale ku-x-ray. Alright. Yikho nje besithi manje umfana nguye ohambele esikhwama izolo lapho. Kodwa uyabuya khathesi. Ukuthi abuye le bhuku ukuyothengwa ijekiseni leyo. Alright. Efunakalayo. Ye mhlawumbe ngabe ngubhova. Akwaziwa ngabe lo bhova. Hayi into enjalo iyathenjwa. Hayi awu. Ayithenjwa si. Hayi mbongile sadumisani ke lanini. Nje ngigijigijime sibone ukuthi singancedisa njani. Hayi nawe nje umbonile mntwana. Ah sure. La uzakhuluma into uzibonile. Engizibonele yona yikho kakhulu. Lapha ibifuna ukuchaya ilihlo leli. Kambe sure. Ya. Izinyo lempisi anti insimbi. Ngithi izinyo lempisi anti insimbi. Futhi lokhu kwesabeka sure. Hayi kulungile baba kahleni. Yeah. Ngigijigijime.